Ya. Untuk mantan-mantan yo lo ye, lah mancaliak stalking-stalking ge mungkin kangen gitu kan, lah tatonton jo video kan. Iya kan? Untuk mantan-mantan ah. Iya, iya, iya. Ah. Ya. Mantan aku sekarang bukan aku yang dulu. Ah, ya. Ya. Aku yang sekarang, caliaklah dalam video tu betapa Tapi lucu ya. Aja, untung dia putihan baju. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Yo Bulet Channel. Sumpah lo potong. Ah, jadi lanjut. Model itu, jadi kalau misalnyo Nia atau Piak Mantiak tu bergabung samo Jo Bulek tu di video ka bara? Katigo tah kaampek dah. Antah, ya pokoknyo intinyo waktu tu caritonyo kalau ndak salah, Sarunai tu alah disandra di kayak rumah model tu nah. Ah, iya. Ah, iyo, tu tibo lah Nia, tapi waktu tu namonyo Piak Kamek. Ya. Piak Kamek. Jadi lah setahun lah pokoknyo perjalanannyo, mulai dari, jangan lupa efek sedih ya. Jangan lupa lagi sedih, sedih. Mulai dari manyalang-nyalang tripod, Ya. manyalang-nyalang kamera. Dulu ndak lo kamera tu, HP lo nyo. Ya. Sampai kini masih begitu jo. Sampai kini masih begitu. Cuma caliakan lighting lah tu. Sampai kini kan, iyo, Ya. malah manyalang-nyalang, sadonyo dari nol bana. Alhamdulillah kini alah mulai, baa namonyo? Alah mulai dikenal, dikenal lah, dan dihargai dek masyarakat. Dihargai dek masyarakat. Jadi bisa dikecekan banyak lah cerito yang sadiah ai daripado yang galak ai. Cuman kecek tadi, berkat kerjasama awak sado alah ai dan subscriber yang manolong-nolong kami, itulah mambuek kami manjadi mode kini ko. Dan kami pun sadonyo tu berasal dari kalangan yang berbeda-beda. Ado yang masih siswa, ado yang karajo, bahkan mungkin ado yang ndak karajo. Tapi itulah tujuan indah itu. Weh, itu lagi sedih. Efeknya apa? Celaka. Efeknya lagi sedih. Wah. Tunjuk kamari. Nah, di kalangan kami ko, ado yang indak karajo. Ah, ulang liak, ulang liak, ulang liak. Ndak raso doh. Ah, ulang liak. Ado yang karajo. Nah, jadi channel Jo Bulek ko memang bacampur-campur. Ado yang anak-anak sekolah, ado yang karajo, ado yang ndak karajo. Tetap ya, ndak karajo. Tetap ya. Ado yang karajo kini indak, karajo kini indak. Tapi itulah tujuan kami buek channel ko, supayo bisa mambuek urang yang indak-indak karajo tu ado karajo. Ado karajo. Ya, memang yo gitu. Berdasarkan terbentuknyo tim Jo Bulek atau channel Jo Bulek ko, memang dek karano banyak pengangguran, termasuk ambo nganggur wakatu itu. Ah, kini alhamdulillah ambo lah karajo. Iko ko kebetulan-nyo kayaknyo dek karano ado acara ko, mako capek ambo pulang. Nak, amonyo 10 ambo pulang. Tapi apo karajo ambo, ndak usah tahu nak, kan ambo. Galon datang, malah mantan pulang lah. Jan aja tahu. Teteh. Ah, jadi mode itulah. Jadi kami pun ndak akan bisa manga-manga tanpa adonyo subscriber sadonyo. Jadi tolonglah dukuang lo kami, jan di-unsubscribe, subscribe se taruih. Kok jan dilambek-lambek kursi tu, ha? Indak bunyi-bunyi, eh. Lanjut, lanjut. Lanjut, apa lai? Jadi, yo, itulah pokoknyo kini ko ya, untuk Isok pan lah, sek. Nak manggigit-gigit. Ambo kebiasaan kak mano tu, ambo dek lado mokok lah itu salah ya. Kak Selina ko berang bana. Ndak buliah mokok dah inyo. Di kamera. Wah. Nah, jadi yo, anu mako. Baru deh nak dia mangecek doh. Iyo, padahal baru deh koko banyak ditunggu-tunggu deh. Iyo, banyak batanyo. Ya. Baru deh ko yo nak bacewek yo jo Piak Mantiak tu. Ado cewek baru deh ko nan sabana ko, tapi Piak Mantiak tu bana. Ado. Jadi buka-buka lah caki kini, baru deh kini lah punyo atau alun. Atau dijodohan. Ah, tu kalau ado duo kemungkinan, indak dijawek, Penonton penasaran. Dijawek alun punyo, cewek manonton, eh. Oke, Pak, brother, eh. Ah, aku kok tertekan mau lagi. Lado talon. Kalau gini, alhamdulillah lah. Alhamdulillah, samo sampai mancik tu kan? Ah, itu, masalah itu jawaban. Dunsanak, eh, sanak. Ah, salahnyo kami ko dunsanak sadonyo, jadi ndak ado yang ngecek baru itu bacik tu piak mantiak, ndak. Kalau misalkan bisa dikategorikan, iko adiak piak mantiak sabananyo mah. Ya nak, Dedek? Ah, tapi kalau nyo dek badannyo gadang tu, pokoknyo jadi bawang piak mantiak lah, model tu. Tek Sarinai lah, eh. Status kini apo, Tek? Jadi, baa. Awak manjawab keluh kesah penonton yang tercinta. Status Etek kini ko, yo sadang surang mah. Sadang surang. Sadang surang. Bako dari sampiang ni piak mantiak? Beda. Ko banyak juo nan batanyo ko, Tek. Iyo. Iko Tek ko yo bana jo bulek bacewek ko, atau yo bana bini jo bulek, atau ado nan lain ko, emang ado cowok nan dima gitu. Sabananyo mah kalau untuk jo bulek setia mah. Setia bana ko. Setiap tikungan ada, ya. Ada di belakang jo bulek tu, gitu. Ah, pandai bana ngeles, ya. Tapi jadi, untuang ndak tangah ado urang nan manyabuik ada di balakang jo bulek tu, inyo kan. Ah, jadi, baa, ado ndak? Ado atau indak? Ado. Ado, ado. Kok, jadi, kok bahayo, kok cincin lah lakek, kok nak jadi, aman, kok aman, cincin aman. Lah lakek. Oh, berarti alah batunangan kironyo. Ah, iyo, lah batunangan. Jadi, kironyo nan ambo kini ko manjago tunangan urang, kironyo. Iyo, nan jo bulek baa lah, ado alun. Alhamdulillah, sadang bagini ko. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah, ya, Pak. Kalau si Barodoh tadi alhamdulillahnyo, alhamdulillah lah. Ndak, alhamdulillahnya ancak ekspresinyo, alhamdulillah, kok ndak? Alhamdulillah lah, ya. Agak tarik ka dalam model, nah. Ah, iyo, itulah kiro lah, ya. Tapi bantuk-bantuk, eh. Beko kalau kecek ni ndak bakato Nia tadi, Nia ado, Nia nonton. Pasti banyak, sumpah, kok banyak loh. Banyak. Kayak gini kok nampaknya di awak emang. Ayo, ah, tunggu lo bisuak komen deh. Kalau iyo nyo cewek jo awak, tapi kalau indak, ndak usah komen. Berarti ndak ado ke sana ya, dah. Ndak ado ke cewek ya, dah. Awak ndak ado ke, dah. Dak. Itu tu kawan aja dia, kawan. Inyo, indak itu doh. Ya. Inyo gaya ndak ado doh, kecek awak jomblo, ya, jaleh lo. Jaleh. Jan, Jadi beko banyak yang komen-komen awak jo, awak jo, gitu. Iyo, jadi yang nio samo jo bulek, silakan hubungi nomor di bawah ini. Tapi jan lupo, jo bulek kan aman, jemputannyo 30 juta. 30 aja. Iyo. Iyo. Tu mangko jomblo kini ko mah. Kan namuah kan, nak hal je 30 juta mereka kena biayanya. Kajian ni aja. Lah, tenang, tiga puak lah. Apo status puak? Status. Tadi video call cewek nampak. Hai, tak buka je, Ki. Iya, aku jalinyo baru ka manjawek ka mangicuah, baru ka lah basambung. Di baalah puak. Status wak bujangan. Ya, bujangan. Bujangan aku. Bujangan. Beko batambah lo esensi beko. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lah mempunyai kekasih. Ada ya, ada. Status ada. Ah, barek lah kan. Kalau dia sabuik, ado beko. Ndak bisa den gaduah cewek. Ada. Ada. Oh, di WA lu ndak ada, sibuk berada di panggilan lain, tidak dapat bicara. Panggilan lain. Ah, cuman caliak WA ambo. Carito lawak Minang, tatulis sinan tu. Ndak ado, ada. Ado, ado. Ah. Jadi itulah yang mengisi ambo. Bisa dikecekan kini ko, kalau tentang cewek namonyo, ya. Memang iyo ado yang manaik dakek, cuman ambo fokus ka karel ko, an mai karel, an mai ko, ah, macam itulah kini ko, ya. Jadi, ah. Curhat iye. Ah. Betong tu, dua, tiga curhat. Mana betong mana, ndak? Langsung aja. Jadi, sanai ado nan mandakek jo ambo nyo. Bukan ambo ndak laku, ambo ganteng sanai mah. Tapi cek tadi. Tapi urang ndak tahu, eh. Urang ndak tahu. Itu baliak tu masuk ganteng surang kali. Nah, jadi kurang lebih alah bapunyo sadonyo yo. Alah, alah bapunyo. Ya. Alah punyo. Tapi nan bacincin baru surang. Ah, yang bisa dikecekan. Yo, itulah kiro-kiro lah, ya. Lah, insyaallah, insyaallah. Insyaallah. Di hari dekat. Ah, tunggu, tunggu lo, tunggu lo. Bilang cowoknya, ha, sabuikan lo, cek, eh. Apa sabuikan? Nyo lah punyo cowok lo, cek. Sabuikan lo, cek. Tadi ado batanyo. Oh, kawan kami minta tanyo. Walah, ini tak percaya. Ayo. Oh, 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 merah goyang. Merah goyang. Tanyo lah. Ah, iyo, iyo. Tanyo, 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 cubo tanyo dek Mak, eh. Ah, Mak, jadi, eh. Jadi, baa kopiah. Lai bana lah ado gitu, ha. Baa, Bang? Jadi beda. Ndak usah lah. Jadi Nia, baa Nia, alah status Nia ko single, jando, gitu. Jadi, sabananyo mah, Awas, awas. Jan sabuik namo, Kak. Cut, cut, cut. Ini Iyo, inisial. Nah, jadi, alhamdulillah ya. Alah ado je nan ajan jo awak surang ya. Tapi kalau ka batambuah, lapor lu nyo. Tapi bisa pagi putuih ndak? Jan. Eh, jan. Oh, le takuik le mah. Ya, le. Jan, eh, beko, tit, tit, tit. Amana, yo, iyo, tit, iyo, tit, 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 titan beko, yo, alhamdulillah, alah ado. Titip salam untuk abang di rumah. Samangaik, Abang. Jadi, pokoknyo bana itu nyo. Nan jaleh bana, kini ko status sadoalahnyo lajang sadoalahnyo. Ya. Masih alun punyo Alun ado nan punyo laki, nan punyo bini deh, ya. Nah, jadi itu mangkonyo iko ko dibangun. Salagi urang-urang ko masih bebas, masih bisa di apo, jadi bisa dibentuk tim. Kalau awak lah punyo keluarga, tu urang tu lah sibuk dengan kegiatan-kegiatan, kan. Salah satunyo dia kegiatan urang-urang yang lalu tu, bisa awak mancaliak, kan. Jadi kan, model itulah caritonyo. Jadi, sabananyo karakter yang di video tu, yang misalkan Etek ko pamberang, Sabananyo memang dia tu nyo. Kok Piak Mantiak, Piak Mantiak tu mantiak, Jo Bule ko panakik jo bini tu, tu sabananyo emang karakter yang kami bantuak di film. Takuiknyo beko kan tanggapan urang kan, ho, ado jo nan mangecek tu. Si Tania tu, yo mantiak tu bananyo di video, di video bana sabananyo gitu kan. Ndak lo di dunia nyata, yo kok mantiak, lai bakalabiahan, ndak bagarah. Lai, weh, kalau di dunia tu ndak lo mode-mode tu bana. Ya, pokoknyo biaso-biaso we kami. Kami pun biaso ya. Ya, jadi kami urang biaso, sipaik kami biaso. Biaso. Saku kami pun biaso. Biaso. Ah, jadi nan sampai kini kami alun tabali-bali baso. Apa ya? Bakso yang ajo janjian bakso mie ayam ndak, bakso agiah mie ayam. Tunggu lu. Ya, tapi pakai aia tabu, gai. Tapi bisuak tu bakso tu yo nan bajaleh-jaleh. Piak Mantiak ciek, Tek Sarinai ciek. Jan sampai kapuak tigo lo deknyo. Taulang lo carito lamonyo dia. Caliak pitih bara kini baru. Bisuak ko lah. Ah, ya, sabar lah, sabar. Bagi yang nio open donasi, hubungi rekening di bawah ini. Buka endorse. Ya, kami buka endorse yang nio manjual mie patih, yang nio manjual tong gado-gado. Yang manjual sosis gulung dan talua gulang pakai saus sambal ado lo. Ya, kami bisa mempromosian. Ya, tu ciek lai kami ko memang kalangan menengah ke bawah subscriber. Adonyo bawah lai. Bawahnyo pado tu lai. Bawahnyo pado tu lai. Ndak ado urang nan badasar, nan bisa dikecek, nan urang kayo di Jo Bulek ko dah. Pokoknyo kami makan ado. Ah, lah, dan kami urangnyo ndak sombong, bagi yang nio sobok samo kami, silakan. Pasti kami sombong. Ambalau. Ah, tu ah. Sombong lo lah. Jan lah. Beko di-unsubscribe. Ah, bagi yang nio basobok kami, buliah lah ka Ambalau. Ah, nampak kami beko. Ya. Kami buliah maajak kami makan bakso, makan soto, makan miso, makan mie ayam. Suruah main ka Ambalau, pai maajak makan lo nyo. Ya. Iyo, kok nio kenalan. Saba, saba, nak. Koko pitih nan 1000 kini ko, insya Allah bisuak labiah lo. Dak ado tadi bali bakso ya dah. Padahal kalau ali bari ka tagak lah ka bawah. Ah, untuak Padun ko aslinyo kanakan kontan ambo. Yang si Gabriel tu kanakan ambo lo. Jadi, nan babeda ko surang suku lai. Ah, suku lai, suku lai. Jadi, dek awak urang Minang namanya. Dek awak urang Minang basuku. Awak mulai dari kameramen dulu, nah. Kameramen nah suku. Jambak. Jambak ciek tu, ah. Nan editor? Koto. Koto. Lah, lah, lah. Oh, berarti ko kawan Dayu Koto ko? Oh, iya lah. Ah, Dayu Koto yang lagunyo Bamandi Paluah tu mah. Oh, mak ambo mah. Ah, mamak eh ko. Oh, jadi alhamdulillah kebanyakan, Ah, ko Bang Caprai di bawah. Kebanyakan dari kami siko masih adiak baradiak sadonyo, mulai dari kameramen, Jo Bulek, Gapuak, Padun, Abil, Ep. Tak ado tibo doh. Tak nak wak mah. Tak tibo dah. Lah liek. Kameramen, Jo Bulek, Gapuak, Padun, Abil, Barodoi, Piak Mantiak, alhamdulillah sukunyo samo Jambak. Nan babeda siko ado Suep. Ya. Tu apo suku e kana? Apo suku e siko, kana? Siko suku inyo ndak lo ado kini ko doh. Weh, sadang karajo, mamanting tulang. Ko tanyo surang lah. Ya. Ah, kalau Etek ko ciek sukunyo Tanjuang. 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 Suep tu Tanjuang, itu tu abang dek Etek. Ah, jadi kami siko ko ndak lo urang jauah-jauah doh, masih sanak-sanak kerabat sajo. Iya. Di tetangga belakang rumah lah nyo. Heeh, jadi Jadi, ya. Jadi begitu. Jadi, bagi yang sukunyo Jambak, Koto dan Tanjuang, berarti awak urang sana. Nah, tu ah. Jadi, kalau nama subscriber yang batanyo, baa kok indak Jo Bulek samo Tek Salina itu cocok bana kan, ado urang dete ya. Ambo batetangga, jadi dia ndak sero doh. Kawan balunau-lunau. Ah, ya. Eh, pernah dulu mandi tangah aia mah tu galedor mah, gali apo mah. Oh, jadi yang mancilok sawah patang tu Etek tu? Indak. Indak itu doh. Mah. Oh, pastilah ilang sawah awak puak. Di mana tu? Kan di bawah tu, tangah aia tapi aman tu mah. Oh, yang waktu aia. Lamo bana lah. Lah, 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 lah. Garing, garing. Nah, jadi memang yo awak dek karano di siko kuku bisa dikecekan, oh, pemuda-pemudi yang kreatif. Nah, itulah namanya ya, apa tu yang mau dibentuknya itu. Pokoknya ya tujuan nak membentuk tim iko ko biar awak samo-samo belajar, samo-samo membagi pengalaman. Ade, maaf ya, kan kadang ado yang alun tamat sekolah, ado yang indak tamat sekolah, ado yang sekolah kan model itu. Ya. Jadi ado pembedanyo doh. Ado pembeda, awak samo belajar di siko. Belajar siko. Samo cipta tinggal siko ado. Ah, tu ah. Ambo paralu subscriber ketahui, ambo tamat kalai bara ya. Kalai limo, itu gara-gara Pak Edi tu. Pak Edi pun megang masalah. Kalau nonton Pak Edi ko, Pak Edi cak je jaleh, Pak. Sadonyo guru yang namo Pak Edi, dia ko ditolak, eh, Bang. Ah, jadi baa tadi tu? Suep tadi mah di mah, eh, alun ni ka mancocogok lah dah. Tapi tadi basabuik mah, ado yang karajo, ado yang ndak karajo, ado yang karajo indak, karajo indak. Nah, ado tibo yang karajo indak, karajo indak itu. Ya, dah Suep kau. Iyo. Tapi kini ya, ari lah jan 11. Yo, nyo pikir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang umur, eh. Aja lah kau. Caliak lo, Mas, eh. Apa acara? Apa acara? Oh, acara kini namonyo awak lah. Wah, wis ya. Serius, dari tadi lah. Kami kini lagi mota kajang, walaupun tema kami tu tabang-tabang, tapi kami mota. Weh, mota ya. Oh, iya deh. Tunggu lo. Ade, ade. Caliaknyo, wih, ade. Iya, iya, iya. Racun bana. Ini masuk apa? Masuk. Iko ni ndak stres. Lai mandi aia, Ep. Gila ndak stres ya. Ambai. Aia dah aia putiah tu ya. Ndak, Ep. Stres ni ndak kini kan? Ndak ya. Pulang aja. Pulang aja. Oh, berarti koko kalah dinyo manajemen Padang nan pai karajo, pai karajo tu mah. Aku ko lah pulang ai karajo. Ah, Padang pulang. Ah, yo, untuk Suep nan lah talambek tibo ya, silakan perkenalkan diri Suep ka subscriber, subscriber. Status, status. Assalamualaikum. Ah, baca lagi kenalan diri kau. Ah, iyo, namo asli, bako namonyo Daging Suep. Oh. Siap tu, status. Status. Yo. Ya. Nyo, kurang lah terbuka-buka. Terbuka. Walaupun ambo jomblo ya. La ilaha illallah sia ko. Ah, ko nan abang caproin mah dah. Suku ciek, suku ciek, suku ciek. Oh, suku kan. Ah, namo ambo kalau di film Jo Bulek Suep. Namo asli Pramayoga Hendika. Bisa dipanggia Yoga. Artis tu, ah. Alai. Suku. Suku, ah, Tanjuang. Tanjuang, ah, Tanjuang berarti badunsanak jo Tek Sarinah, nah. Dari kecil ni tadi. Ah, sedap, sedap, sedap. Ya, tu tadi tu tragedi sih tu. Ah, ya. Lanjut. Tu status. Statusnyo mah statusnyo dipalapeh, dia lo baru lapeh lah bang yang ada tu kalau kami mah. Ah, beda. Iya. Lapeh ciek lo. Lapeh ciek lo. Nah, kini ko cewek tu ado, cewek, cewek, cewek. Cewek banyak. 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 Sadonyo nan padusi, cewek. Iya. Bang, iko mah nonton, iko mah. Lah, iko cewek ko, apa cewek ko? Ya, ibu kan sadonyo nan padusi, kan? Cewek tu mah. Cewek, kan? Iya. Ah, cuman nan mempunyai hubungan sama Suep kan, ah, kalau lah, kak. Mak gitu kan, kalau bahasa Sunda, kabogoh. Kabogoh, ah, kabogoh. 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 Apo lah, jadi, Ado pertanyaan tu lagi tu? Ndak ado doh. Ndak ado mau bertanya. Lah, lah siap. Lah masuk ya kan? Kameramen lah masuk kan? Lah pulang lah. Lah pulang. Boleh pulang lah. Barang pulang ya. Ketiak pun lah. Jadi yang tu ya. Jadi dek hari ko lah agak laruik jo nak anak kok di rumah ka manyusu, kok kuciang ka malahian kan. Nah, walaupun jadi Sueb buka tibo. Yo. Ndak ado. Boleh ado dah lo. Ado dah lo. Nah, jadi untuk subscriber sadonyo atau penonton sadonyo yang pengen, la ilaha illallah. Itu kalau bahasa Pariamannya kuhu namanya tu. Jadi, untuk subscriber sadonyo yang masih nio banyak batanyo atau magiah pertanyaan, bisa tu komen di video nan iko. Kalau pertanyaannyo tu lawak-lawak, pertanyaannyo tu emang masih bisa kami tampung dan masih bisa kami jawab, kami akan bikin video Q&A. Selanjutnya. Bila perlu, sanak-sanak yang batanyo tu cantuman sakali Instagram biar kami promosian sakali di YouTube kami. Ah, tu cek lai tambah senek, bahasa ngenek nyan, je ndak lamo dah senek. Kok ado ide-ide carito nan mantap namonyo ya, dek karano kadang-kadang ambo saketek lah pemikiran carito ya. Ah, agiah lo buliah tu ya. Ah, iko carito angkek jo bulek. Ah, iko carito angkek tim jo bulek. Ah, ambo angkek kalau lai cocok lah. Peran tamu ah. Susah lah, ambo lah ya. Dia cocok lah. Ndak etek di siko. Ambo, ambo lah. Wah, jadi bisa kok ada pertanyaan ciek lai. Buliah langsung komen di video iko. Di video iko yo, langsung komen di bawah. Ya. Beko akan kami jawab sadonyo pertanyaan yang ditujukan ka saya, ka Pek Sarinai, ka Jo Bulek, ka Pek Mantiak, buliah ka siapo pun, dan apo pun pertanyaannyo akan kami jawab sadonyo. Silakan komen di video iko. Abang, aku singgah sana, ndak takana ado bola ya. Halo. What's up, bro? Ah, cuma, walaupun dia terkenal. Kami dari Jo Bulek Channel. Jangan lupa buat like, comment, dan subscribe, biar kami lebih semangat bikin video selanjutnya. Ah, kini ko buliah nampakan wajah kameramen samo. Ah, buliah. Kameramen, Pak. Editor, Pak. Editor, ya. Nampak ada. Iyalah. Jangan pulang kangen lo. Kangen lo, kan. Ini kamera, ya.